Shalom. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ g'aˇ le le, awˬ to nyi ma co ha dawˇ sha gaˇ sha ve hk'a biˇ cawˬ leh, teˇ nyi ma te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te k'ai g'a piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ November pa 7 nyi, shiˉ peuˍ ngaˇ nyi, lawˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, 32 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ taw ehˉ 5, 32 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ taw ehˉ 5. Oˇ htaˇ ngaˬ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ, oˇ htaˇ ngaˬ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ nawˬ htaꞈ hpeuꞈ maˍ piˇ ve yoˬ. Ngaˬ ve yaꞈ kuiˬ teˇ hpaˍ ngaˬ maˇ faˉ taˍ. Oˇ ve teˇ hpaˍ nawˬ htaꞈ hpeuꞈ maˍ piˇ tuˬ ngaˬ dawˇ cheˆ taˍ leh, nawˬ lehˬ ngaˬ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ hpehˇ hk'a laˇ ve yoˬ. Venˇbaˆ htaꞈ g'a piˇ-oˆ. Coˇ yehˬ teˇ shiˉ hoˆ ve awˬ yanˇ htaˇ, Meˍriˍ leh Saˍniˍ tehꞈ meh ve awˬ viˉ awˬ nyi nyiˇ g'aˇ lehˬ, hk'aˆ hk'aw lo cawˬ ve yawˇ ve awˬ pi cawˇ ve aˉ hk'aw lo ca guˇ-e ve yoˬ. Hk'aˆ hk'aw lo gaˬ-oˬ ve pa taw, yaˇ paˍ ehˉ Saˍniˍ chi tcuhˉ k'ehꞈ hawˉ ma te leh bawˆ guˇ ve, jeꞈ shiˍ loˍ-a leh teˇ nyi ma pa teh-a leh pa caw leh bawˆ ve, teˇ hk'e g'aꞈ maˇ heuˆ laˇ ceˇ. Beuꞈ ve nyi ma luˬ ve, bawˆ-a g'aꞈ maˇ heuˆ, hk'aˬ ve bawˆ g'aꞈ maˇ heuˆ tiˉ te leh, awˬ g'aꞈ meuꞈ leh aˉ hk'aw lo k'awꞈ la htaˇ, awˬ pi ve yehˬ jaˇ lo g'aˆ teˇ hkeh mawˬ leh, yawˇ tcuhˉ k'ehꞈ yuˬ leh g'aˆ oˇ ve htaꞈ k'awꞈ bawˆ hpehˇ piˇ ha ve chaw, hk'a caˇ-e k'awꞈ heuˆ ve ceˇ, oˉ k'oˍ htaꞈ k'awꞈ heuˆ leh peuˬ, yaꞈ sheh pa caw k'o maˇ heuˆ g'aˇ teˇ pawˆ bawˆ-a leh oˉ k'oˍ htaꞈ heuˆ leh hpeˆ tehˇ te suh shiˍ-oˬ. Chaw nyi oˇ nyi te chaw maˇ mawˬ leh g'aˆ chi htaꞈ k'awꞈ g'awˆ leh awˬ hk'aw leh, oˇ yehˬ jaˇ awˬ peuˬ taˆ awˬ hk'aw baˬ keu shiˍ leh maˇ heˆ pawehˇ te chehˇ ve mvuhˇ hpeuꞈ gaˬ leh awˬ hk'aw leh, caˇ peuˬ dawˬ peuˬ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ pi cawˇ chi Meˍriˍ tehꞈ k'oˆ ve awˬ viˉ ma, caˇ peuˬ k'o, hkehˇ haˉ tsuhˆ mehˍ tehꞈ k'oˆ ve, k'o k'o hpui lawˇ shaˍ pawehˇ teˇ g'uiˬ hk'a peuˬ shaw shiˆ k'oˆ ve, awˬ pi cawˇ chi awˬ haiˬ maˇ tawˇ tcuh ve, eˬ eˬ k'oˆ ve, chi ve aˬ meuˍ teˇ hkui Saˍniˍ te-a ceˇ k'oˆ ve, Saˍniˍ te-a k'oˆ ve, Saˍniˍ chi awˬ viˉ ma nyi leh mehˆ nawˉ-ehˍ te nyi-a teˇ hkui, nawˬ g'aˆ bawˆ pehˍ ve ngaˬ nyi-a ngaˬ mawˬ-a ve mehˍ tehꞈ k'oˆ piˇ-a htaˇ, maˇ te gaˇ kaꞈ leh hkehˇ teˇ hpaˍ g'awˆ tsuhˇ leh, yehˬ caw shiˆ ve teˇ hpaˍ htaꞈ Saˍniˍ chi g'a te ve, teˇ haˉ poˬ k'ai-oˬ. Shawˉ pawˍ naꞈ yehˬ caw shiˆ ve kaꞈ hk'e yoˬ. Tuꞈ la k'o piˇ htawˆ yehˬ teˇ hpaˍ hk'a yehˬ caw shiˆ mehˍ, yehˬ yaˇ yaꞈ tcuh teꞈ chiˉ awˬ peuˬ taˇ taˇ cawˬ tcuh mehˍ k'oˆ k'o, eˬ eˬ a pi cawˇ, Saˍniˍ te laˇ ceˇ, Saˍniˍ te laˇ k'oˆ ve, Saˍniˍ maˇ te gaˇ ve awˬ k'o, awˬ viˉ ma k'awꞈ chiˇ nyi-a k'o, awˬ viˉ ma nawˬ a pi cawˇ ve g'aˆ bawˆ pehˍ ve ngaˬ nyi-a ve mehˍ k'oˆ k'o, maˇ k'awꞈ te naˉ teˇ pawˆ te gaˇ maˇ te gaˇ yehˬ caw shiˆ ve te ve yehˬ jaˇ awˬ ji hk'a peuˬ k'awꞈ te ve, teˇ shiˉ shiˉ poˬ-a yoˬ te ve naˇ ca te maˇ taˍ-oˬ. Saˍniˍ chi hkanˍ maˇ g'aˇ-oˬ ve pa taw leh hk'e awˬ pi cawˇ k'awꞈ piˇ, a pi cawˇ, oˇ teˇ nyi htaˇ ngaˬ tcuhˉ k'ehꞈ te leh, pa caw ve maˇ heuˆ leh k'awꞈ la leh, nawˬ g'aˆ ngaˬ bawˆ pehˍ sheˍ leh oˇ g'awˆ baˬ ve k'oˆ ma, ngaˬ taˇ jawꞈ laˇ mehˍ tehꞈ k'awꞈ lawˬ kawˇ piˇ htaˇ, eˬ a pi cawˇ, yehˬ hk'oˆ chehˇ leh nawˬ aꞈ jaˆ nyi-a ve mawˬ-a ve, nawˬ viˉ ma Meˍriˍ kaꞈ mawˬ-a ve, nawˬ hk'aˬ hk'e te-a laˇ naˍ dawˇ leh nawˬ Meˍriˍ tcuh ve hk'aˬ hk'e ceh ceh hkanˍ g'aˇ naˍ dawˇ leh a pi cawˇ nyi-a ve teꞈ chiˉ maˇ heˆ, teꞈ chiˉ maˇ heˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Oˇ htaˇ yawˇ nyi ma hk'aw ha lehˬ jaˇ. Mvuhˇ hpeuꞈ awˬ caˇ ve awˬ yanˇ gaˬ leh, Meˍriˍ-oˬ, nawˬ caˇ peuˬ dawˬ peuˬ k'o hkehˇ tsuhˇ leh yehˬ haˉ caw shiˆ mehˍ tehꞈ k'oˆ ve, Saˍniˍ te piˇ tehꞈ k'awꞈ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ htaˇ Saˍniˍ k'o, ngaˬ maˇ te, ngaˬ maˇ te k'oˆ ve, nawˬ maˇ te k'o nawˬ g'aˆ bawˆ pehˍ ve nawˬ a pi cawˇ hto piˇ ve tiˉ yehˬ k'oˆ ve, hto piˇ hto piˇ, ngaˬ yaꞈ nyi taˇ vaˇ htaˇ kaꞈ a pi cawˇ k'oˆ piˇ leh a pi cawˇ ngaˬ teꞈ chehˇ maˇ te laˇ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve k'o, awˬ lawn ehˉ chi awˬ g'uiˬ yuˬ awˬ tuˬ hk'e ca hpehꞈ-a kaꞈ, ngaˬ hui te yaꞈ ve awˬ ceuˬ k'oˆ ve chi, aˬ suh teˇ shiˉ bon maˍ ve hk'a shuˍ behˬ faˉ ve teˇ ceuˬ cawˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui maˇ a shaꞈ maˇ teꞈ sha, nyi ma hk'aw maˇ dawˇ k'aˇ maˇ pyawˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui awˬ te yaꞈ ve aꞈ ca behˬ faˉ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Daˍviˆ kaꞈ yawˇ ve te yaꞈ aˉ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ maˇ k'oˆ tawˆ-a leh maˇ lawˬ hkawˉ-a ceh k'o, yawˇ ciˍ yaꞈ laˇ ve hk'e hpehꞈ haˍ jaˇ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ, Chiˇ mvuh liꞈ 52, 32 awˬ tawˆ ehˉ 5 awˬ hk'aw lo yawˇ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ hpeuꞈ maˍ piˇ ve, yaꞈ kuiˬ teˇ hpaˍ hto maˍ piˇ ve, G'uiˬsha k'oˆ piˇ naˇ G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve yawˇ g'a hkanˍ ve, chi pa taw yawˇ venˇbaˆ g'a ponˬ htaˇ yawˇ ha lehˬ jaˇ ve awˬ lawn Chiˇ mvuh liꞈ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ venˇbaˆ htaꞈ g'aˇ tuˬ ve, venˇbaˆ pa taw te yaꞈ ve pa taw maˇ ha lehˬ leh maˇ pyawˬ leh, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve aꞈ maˇ heˆ leh k'awˇ ehˍ lawˬ ehˍ te leh teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ k'ai g'a tuˬ awˬ pon, maˇ te maˇ hpehꞈ ve awˬ lawn awˬ hk'aw lo teˇ maˬ ngaˬ hui ve yaꞈ kuiˬ teˇ hpaˍ g'a yaꞈ yeunˇ ve yoˬ le. 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 1 k'awˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shu yawˇ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ hpeuꞈ maˍ k'o, hpeuꞈ maw piˇ k'o, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehˇ hk'a laˇ tuˬ awˬ pon hteˇ ve cawˇ ve yoˬ k'oˆ ve, ngaˬ hui ve venˇbaˆ ngaˬ hui yaꞈ yeunˇ leh lawˬ hkawˉ piˇ k'o, G'uiˬsha chaw venˇbaˆ hpehˇ laˇ tuˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ law taˍ ve tehꞈ k'oˆ ve, Daˍviˆ te yaꞈ taˍ ve venˇbaˆ nawˬ te yaꞈ ve a pa taw nawˬ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ k'oˆ kaꞈ, Daˍviˆ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ htaˇ G'uiˬsha venˇbaˆ ponˬ piˇ ve, G'uiˬsha ciˍ yanˍ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve Niˉnaˍveˍ venˇ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve teˇ yanˇ G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve, awˬ pa hkawˇ maˇ na leh ca kawˆ toˇ leh te luˬ te sho aˉ taˉ leh k'awꞈ la ve mehˉ k'ai ve yaˇ hpaˍ kaꞈ awˬ pa geh k'awꞈ gaˬ la htaˇ, lawˬ hkawˇ piˇ htaˇ awˬ pa venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve, laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ ve chaw haiˬ teˇ g'aˇ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ lawˬ hkawˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ngaˬ geh teˇ geh co ha yehˇ kuiˬ Paˍraˍdiˇsuꞈ lo gaˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. K'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kawꞈ ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te yaꞈ kaꞈ te yaꞈ chaw yaˇ lehˬ yaꞈ puiˉ ve, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo lawˬ hkawˇ ngaˬ hui hpeuꞈ maˍ piˇ-aˆ, lawˬ hkawˇ piˇ-aˆ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ tuˬ yoˬ. Taˇ behˬ faˇ-aˬ le, venˇbaˆ htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon teˇ caˆ tiˉ ve yaꞈ k'aw lehˬ, ngaˬ hui ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ yaꞈ yeunˇ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ maˬ, nyiˇ maˬ teˇ maˬ, beˬ ve lawˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a tuˬ awˬ pon bon g'a lawˬ tuˬ yoˬ. Venˇbaˆ htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon, venˇbaˆ maˇ g'a te tuˬ awˬ pon, awˬ lawn k'o, beˬ ve lawˇ ve htaꞈ nawˬ hui g'a tuˬ awˬ pon bon lawˬ. Awˬ lawn k'o, awˬ suhˍ awˬ shaˍ lehˬ awˬ g'aˇ nuˇ ve yoˬ tehꞈ, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ Yeˍsuˆ k'oˆ piˇ taˍ ve awˬ lawn Maꞈhtehˍ liꞈ 26 ka neˉ 41 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Beˬ ve lawˇ ve htaꞈ maˇ g'a hpuˇ ve chaw k'oˆ ve chaw maˇ cawˬ. Venˇbaˆ beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, venˇbaˆ beˬ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui htaꞈ taˇ k'ai piˇ k'oˆ leh, G'uiˬsha geh bon lawˬ taˍ ve, bon lawˬ hkawˇ maˍ laˇ taˍ ve. Yaꞈ taw, ngaˬ hui htaꞈ beˬ laˇ lawˇ laˇ ve maˇ g'a hkanˍ tuˬ ve chaw k'oˆ kaꞈ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, beˬ laˇ lawˇ laˇ kaꞈ venˇbaˆ maˇ te tuˬ tiˉ k'o loˍ ve pa taw, venˇbaˆ htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon venˇbaˆ htaꞈ maˇ te tuˬ loˍ ve, venˇbaˆ lehˬ nawˬ htaꞈ beˬ laˇ tuˬ yoˬ. Beˬ ve chi htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon G'uiˬsha geh bon lawˬ. Bon lawˬ ve ceh tiˉ beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ venˇbaˆ htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon lehˬ, venˇbaˆ te gaˇ ve nyi ma awˬ ta, nyi ma awˬ suhˉ teˇ maˬ k'awꞈ pa tuˬ loˍ ve yoˬ. Nawˬ ve nyi ma chi teˇ maˬ chaw venˇbaˆ te gaˇ ve k'o, nyi ma g'a pa baˬ tuˬ ve, nyi ma awˬ suhˉ teˇ maˬ g'a veuꞈ deh tuˬ ve. Ngaˬ hui naˍ maˇ caˇ jaˇ ve awˬ hk'eun teˇ maˬ cawˬ k'o, awˬ hk'eun chi maˇ pa baˬ ceh k'o, naˍ maˇ chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ caˇ tuˬ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ le, ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo venˇbaˆ te gaˇ ve nyi ma cawˬ k'o, venˇbaˆ te gaˇ ve nyi ma htaꞈ yuˬ baˬ leh nyi ma awˬ suhˉ k'awꞈ pa tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha ve biˇ jaˇ ve a loˍ htaꞈ shiˍ leh fuiˍ daꞈ g'a ve, nyi ma awˬ suhˉ pa leh chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la piˇ-oˆ tehꞈ, Roˉmaꞈ liꞈ 12:2 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve. Chi pa taw leh ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, chehˇ kuiˬ paˇ k'o paˇ, maˇ paˇ k'o dawˇ hk'aˇ pa piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Nyi ma pa tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve nyi ma pa teˇ k'o venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ g'a ve awˬ paˇ lo ngaˬ hui g'a chehˇ tuˬ yoˬ le. Venˇbaˆ beˬ ve lawˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, oˇ ve chaw aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ ve le k'o, yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ geh chehˇ tuˬ loˍ ve. Venˇbaˆ yaˇ geh awˬ chawˇ te k'o, nawˬ venˇbaˆ te tuˬ yoˬ le. Shaˍ g'aꞈ paˍ paˇ neˇ k'o, shaˍ g'aꞈ paˍ hk'e le te la tuˬ, g'aˇ ca paˍ paˇ neˇ k'o, g'aˇ ca paˍ te la tuˬ, tzuhˬ dawˬ paˍ paˇ neˇ k'o, tzuhˬ dawˬ la tuˬ yoˬ. Mvuhˇ hpeuꞈ guiˇ ve chaw geh nawˬ awˬ chawˇ te k'o, mvuhˇ hpeuꞈ guiˇ toˇ tuˬ yoˬ. Yaˇ maˇ dawˬ ve, hkaˍ hkuˉ dawˬ ve, hkaˍ htawˆ dawˬ ve, laiˉ ceuˬ dawˬ ve chaw geh nawˬ awˬ chawˇ te k'o, dawˬ la tuˬ yoˬ. Aˬ htoꞈ ma loˍ le, maˇ te tuˬ loˍ ve, yawˇ geh awˬ chawˇ maˇ te tuˬ loˍ ve, aˬ htoꞈ ma ve awˬ chawˇ te cawˇ le. G'uiˬsha a loˍ htaꞈ ca ve chaw teˇ hpaˍ geh awˬ chawˇ te cawˇ ve, ca taw chaw teˇ hpaˍ hpaˍ teˇ geh hpawnˬ daꞈ ve htaꞈ baˬ taˉ peuˬ k'oˆ ve, Heˍbrehˇ 10 ka naˉ 24, 25 nawˬ hui oˇ hk'e taˇ te k'oˆ ve, yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ teˇ geh hpawnˬ hpoˆ ve k'oˆ ve chi hk'aw le bon lawˬ ve a k'oˆ chehˇ ve, yehˬ k'a bon lawˬ ve, liꞈ bon yehˬ hk'aw lo bon lawˬ ve, chaw moˍ chaw cuˇ hpawnˬ daꞈ leh bon lawˬ ve, yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ geh teˇ geh ngaˬ hui chehˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ moˍ hpaˆ ve nuˇ k'o laˇ cheꞈ la k'oˆ ve, awˬ moˍ lonˉ hk'aw chehˇ k'o nuˇ chehˇ a ve, awˬ moˍ lonˉ geh k'o laˇ kaꞈ ca cheꞈ maˇ g'a k'oˆ ve hk'e le yoˬ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ tiˉ chehˇ k'o Saˍtanˍ chi ngaˬ hui htaꞈ g'aˇ ve, ngaˬ hui teˇ geh hpawnˬ hpoˆ chehˇ k'o Saˍtanˍ ngaˬ hui htaꞈ g'aˇ maˇ hpehꞈ. Chi pa taw leh ngaˬ hui teˇ geh hpoˆ chehˇ tuˬ loˍ ve, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ teˇ geh hpawnˬ hpoˆ ve kanˉ chi htaꞈ ngaˬ hui taˇ baˬ taˉ le. Ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ g'a ve, venˇbaˆ htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon k'o, venˇbaˆ htaꞈ g'a piˇ lawˬ ve awˬ moˍ awˬ tcuhˍ hk'aw ngaˬ hui teˇ geh chehˇ tuˬ loˍ ve, awˬ leh meuˇ ngaˇ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon lehˬ, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ cawˬ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Nawˬ htaꞈ ngaˬ maˇ g'a te yaꞈ tuˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ ve nyi ma hk'aw haꞈ shaˉ taˍ ve yoˬ tehꞈ, 119 pawˆ biˇ ve chi mvuh awˬ taweh 11 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ haꞈ shaˉ taˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaw gaˇ ve hk'e maˇ yaw, k'oˆ gaˇ ve hk'e maˇ k'oˆ, te gaˇ ve hk'e maˇ te, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hawˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai g'a tuˬ ve, yaꞈ taw ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw aˬ htoꞈ ma cawˬ le. Nawˬ te tawˆ la ve teˇ hpaˍ lehˬ, nawˬ ve nyi ma awˬ hk'aw lo cawˬ leh te tawˆ la ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ cawˬ k'o, ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui maˇ te taˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui lehˬ chaw yaˇ hpehꞈ ve pa taw, te yaꞈ maˇ te yaꞈ maˇ te hpiˆ tehꞈ maˇ k'oˆ g'a. Te yaꞈ te hpiˆ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui te yaꞈ ve k'oˆ ve teˇ hpaˍ chaw, ngaˬ hui yaꞈ yeunˇ leh k'awꞈ gu g'a ve yoˬ le. Yaꞈ yeunˇ leh k'awꞈ gu g'a ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ ngaˬ hui maˇ k'awꞈ te tuˬ chi a yeˆ uiˍ jaˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ maˇ k'awꞈ te tuˬ ve awˬ lawn ngaˬ hui shu htaꞈ g'a henˇ yuˬ tuˬ yoˬ. Chaw teˇ caˉ peuˬ teˇ caˉ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ taˉ yaw taˉ maˍ taˉ laˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ ve teˇ ceuˬ kaꞈ, ngaˬ hui maˇ g'a yaꞈ tuˬ awˬ pon hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ ve jiˆ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui geh lo maˇ g'a cawˬ tuˬ awˬ pon aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo cawˬ tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha ve chaw teˇ hpaˍ geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ tuˬ loˍ ve, ngaˬ hui ve nyi ma hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ hawˍ ve nyi ma awˬ suhˉ cawˬ tuˬ loˍ ve hk'e le, hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha geh bon lawˬ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ hk'e te ve k'o, venˇbaˆ beˬ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a hpuˇ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ, venˇbaˆ maˇ te ve venˇbaˆ htaꞈ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw ngaˬ hui k'ai g'a tuˬ ve pa taw, yaꞈ kuiˬ cawˬ k'o yaꞈ yeunˇ leh, venˇbaˆ htaꞈ g'aˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh, yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Geh bon lawˬ shaˍ. Ha pehˇ uiˍ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve awˬ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ bon htaꞈ pa taw, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi, teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ g'a mawˬ ve hk'aˬ hk'e ve ceuˬ htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui g'a ponˬ laˬ ve, ngaˬ hui ve yaꞈ kuiˬ g'a nuˇ kuiˬ venˇbaˆ awˬ pon G'uiˬsha geh lawˬ hkawˇ htaˇ G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve, ngaˬ hui zuhꞈ muiˉ k'a taˍ ve awˬ yanˇ G'uiˬsha geh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve hk'e G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ ngaˬ hui htaꞈ gu teh taˍ laˇ ve teˇ ceuˬ le le awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ. Chi teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ shiˉ peuˬ ngaˇ nyi ngaˬ hui k'awꞈ g'aꞈ mi la peuˬ. Yaꞈ nyi htaꞈ tanˬ leh teˇ nyi ma g'a te k'ai tuˬ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le awˬ pon G'uiˬsha geh bon lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui geh chehˇ laˇ sheˍ, ngaˬ hui htaꞈ uˉ peunˍ laˇ sheˍ, sheh k'ai laˇ sheˍ. Venˇbaˆ htaꞈ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ la tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ shawˉ mvuhˇ htiˇ la ve awˬ te leh meh meuˇ naˆ hk'a gaˬ g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te k'ai chehˇ htaˇ, venˇbaˆ maˇ g'a te tuˬ awˬ pon G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh ga laˇ ve hk'e, g'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui loˍ chehˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ piˇ laˇ ve hk'e, G'uiˬsha awˬ pon hk'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Teˇ nyi ma toˇ ve yeˬ ve k'ai ve laˬ ve, g'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha geh bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ G'uiˬsha-oˬ, chehˇ haꞈ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ ha k'aˉ laˇ leh naˬ ve htaꞈ gu na-e laˇ sheˍ. Awˬ hpawˇ miˇ ma awˬ lawn yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn laiˉ ceuˬ ve awˬ pon nyi ma shoˍ shaꞈ peuˬ taˆ chehˇ ve hpehꞈ bawˬ chehˇ ve, haw beuˬ haw taˆ hpehꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha geh bon lawˬ htaˇ G'uiˬsha hk'aw lo ve dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon hk'a biˇ k'awꞈ gaˬ la tcuh laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve hk'e le. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a puˍ a pi teˇ hpaˍ k'o, co zuhˬ ha zuhˬ ve geh chehˇ sha puiˉ ve, caˇ mehˍ puiˉ ve, zuhꞈ mehˍ puiˉ ve awˬ bon, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi teˇ hpaˍ k'o, g'a yaꞈ nyi teˇ nyi loˍ ve awˬ bon shinˉ teˇ hpaˍ yawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve kawˆ awˬ hk'aw hk'a biˇ piˇ laˇ ve hk'e, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ ti hpehꞈ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ ha lehˬ dawˇ sha ve cawˬ tuˬ, awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ G'uiˬsha hk'aw ha lehˬ puiˉ ve, G'uiˬsha hkawˇ na yuˬ puiˉ ve leh G'uiˬsha a loˍ cawˇ hk'e a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ gaˬ laˇ-oˆ. Yaˇ hu duˬ hu kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, a shu yawˇ ve a loˍ maˇ te leh, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'aw maˍ piˇ sheˆ piˇ sheh k'ai piˇ chehˇ htaˇ, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ tehˬ awˬ na uiˍ la daꞈ la leh awˬ bon g'a hpehꞈ tuˬ, yaˇ hu duˬ hu kuiˬ hk'oˆ kaꞈ bon naꞈ laˇ leh yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ G'uiˬsha uˉ peunˍ sheh k'ai laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve leh, chaw chawˇ chaw paˇ muiˬ daꞈ ve caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve hk'a te ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo venˇbaˆ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ, awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, hk'a te ve teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon ceh tiˉ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Ngaˬ hui ve awˬ to nyi ma co ha leh a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui htaꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Teˇ pawˆ htaˇ ngaˬ nyi ma g'a heuˆ jaˇ. Chi beuꞈ dawˇ haˍ tuˬ hk'a peu-eˬ mehˍ k'ai. Ngaˬ bon lawˬ ve htaꞈ yawˇ hk'aw yawˇ hk'aw g'uˇ suhˍ leh g'uˇ suhˍ k'ai-oˬ. G'uˇ suhˍ leh g'uˇ suhˍ, g'uˇ suhˍ lo k'ai-oˬ. G'uˇ suhˍ leh g'uˇ suhˍ k'ai-oˬ. Ngaˬ dawˇ haˍ htaˇ yawˇ ngaˬ htaꞈ dawˇ sha piˇ tuˬ yoˬ. G'uˇ suhˍ leh g'uˇ suhˍ k'ai-oˬ. Ngaˬ g'a k'oˆ tuˬ yawˇ yuˬ tawˆ la peuˬ. Ngaˬ dawˇ haˍ kuiˬ hk'a peu-eˬ dawˇ sha piˇ. Yawˇ geh ngaˬ dawˇ sha tuˬ hk'a biˇ g'a. G'uˇ suhˍ leh g'uˇ suhˍ k'ai-oˬ. G'uˇ suhˍ leh g'uˇ suhˍ, g'uˇ suhˍ lo k'ai-oˬ. G'uˇ suhˍ leh g'uˇ suhˍ k'ai-oˬ. Ngaˬ dawˇ haˍ htaˇ yawˇ ngaˬ htaꞈ dawˇ sha piˇ tuˬ yoˬ. G'uˇ suhˍ leh g'uˇ suhˍ k'ai-oˬ. Oˇ kaꞈ ngaˬ k'oˆ dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ. Naˬ hoꞈ ve hk'a peu-eˬ ngaˬ geh vuiˇ k'ai. Awˬ lawn k'o, yawˇ ngaˬ awˬ pa chehˇ taˍ. G'uˇ suhˍ leh g'uˇ suhˍ k'ai-oˬ. suhˍ leh g'uˇ suhˍ, g'uˇ suhˍ lo k'ai-oˬ. G'uˇ suhˍ leh g'uˇ suhˍ k'ai-oˬ. Ngaˬ dawˇ haˍ htaˇ yawˇ ngaˬ htaꞈ dawˇ sha piˇ tuˬ yoˬ. G'uˇ suhˍ leh g'uˇ suhˍ k'ai-oˬ.